Deopani constituency kapalo Deopani river bridge arai along humnia gari Ahir ingtangrak pen kachetong. Deopani constituency kapalo Deopani mandir tinialia parchot Deopani river bridge adung along tuwe porphai kresia porahot ihum tengkar dimapur pen wangbom agari lapen ihum Alto silunjan pen ke wangbom ho Deopani along Ahir ingtangrak pen kachetong. Laso kachetong long pobat heke gari kate warabang humnia driver ta khor ki jon side pusi hada ke thekdon long paprang atum pen pachini pon lapen turning along chesi humnia gari ta chetong lapen kachetong pensi amunit ke do ana phanta bokajan hospital an pondelo kacheng koya gari number Alto AS0985726 lapen tengkar number NL07AA0986 lapen birta kirib duna hor anke agari kate war amen longpon pilang lapen kithike janga birta ta avelang Alto abang driver pen bang pri ando lapen tengkar longke driver anwet tengkar abang national highway pen pinang an kahelo habit suicho ajo kreng home thom an pensi pasang ponang koklo lapen kachetong Ahir ingtang pig ajok Alto abangki hinu pig anlo lapen tengkar ta hinu olo lapen agari home nita Santipur thana alongsi police atum pondelo Bokajan pen Arun Taro report Karbianglong TV9 News